tātou tāpua I le tua, tātou te talo. Le li ie le tua lo mātou te mālo whae. O lo watunuu mau tangata ua whaalatalata I au luma e ala I le tāpua inga. So ni maia lo nganga o le malosi e tua I ai le vai ma le whaatau waa o le tangata tāpua. Na I o mātou avatu le tāpua inga I le loto a toa. Amene. O le whaitawina o le tūspaia. Tusi whaitau e maua mai le whenga inga fau. Tusi a Paulo e le kalesia I Efeso. Dona matau pue lima. Alfa iupu e sifunu male lima se iau o le sifunu male ono te whaitawina. O a whiong pa ia le atua. O le nei, whae tete au tau ina iau tau sāwa wali ma le whau tauta. O wana I whapei o e vale lea. O ia whapei o e popoto. Ia whao ngā ina o tau aso le nei o langa. Wa ona po nei ua leanga. Ia anga le limai le atua. I lo tātou whaitau ma whalongo I ana fionga. Tu mau ia te ia lo na lava vi inga. Nei e whaavavau lava. Amene. Le launga le suafa o le tua le tama. Le alo male nganga pa ia. Amene. O le matua, e feso I lona matau pue lima al whai upu e sifulu maleono. Ia whao ngā ina e o tau waso le nei o langa. A wā o na po nei ua leanga. Wha mole mole, a ua e te vale. Wa ua udo le lei e pei fo I o tau. O toi nei o le valu aso, na o lea I le kirisimasi. E lea o le vevesi I le tele o me whai la o MATAUTU. O le ano o la o whiau e mamafa tele I le whai upu, o lo o mua. Whai upu e sifulu male lima. O le nei, ia whae tete o tau. Na ia o tau sāwa wali ma le whau tauta. Aua nei whapei o e vale lea. A ia whapei o e popoto. O lona winga. Ia alofa I lo wola. To e walu aso tātu taunu I kirisimasi. Nei tātou whaaso e sā. Pe whaaleanga nei aso. Po le fia e whao ngā. O le atangi ai le moni o le alofa I le ola. Mana tua foi. Le ua mau ai le ola. Le ua mau ai le malosi. E valu aso e ola ai. Le o le vevesi fe au. Po le lea I fo. Pisi nisi, ma le vevesi o le tasi le nā o whaafita uli o nei aso. Po le mea ea tātou te leilo ina. Po ona ua tātou whaasiri ina nei aso. Le manatu mua. E te tau ona tātou whaariliu le teimi o le wati I le upu wawanoa. Kairos. O le upu e leni le nā, kairos. Le upu le nā o lea ua whao ngā ina e le whea ngā inga fau mō le teimi. O lona winga o le awanoa. E te malie ai tu le upu le nā I lau le lomi whewhiloi.
o le avanoa kairos. E iei le isi upu e leni mo le teimi o le wati o le kronos. Upu e maua mai le sua e suenga o teimi, matala o me tutupu. O le teimi leo le wati o lo tatou whao ngā ina i aso uma. O lea teimi, ia po ua tatou whao ngā ina ma le whaaso e sā, ma le lea o ngā. Po ua tatou wha mau mawina i le tele o teimi. E pei o le whao a onga le nei. O lo tā ua mai le kene se lima i lona whai upe lua sifulu ma le fitu. O aso uma foi o me tu sela e iwa se lau ono se fulu ma le iwa o na tausanga ia. O na oti ai dea. A whai sa manatu le tu stala i maasina wa ia. Po maasina whaakalena. O na vai leo le iwa se lau ono se fulu ma le iwa e le sifulu lua maasina i le tausanga. O na mauai leo tausanga e varu se fulu ma o na tupu. O se soi fuanga le lei tele lea. Se o tātou li watu i le tala le lei a mareko ia Yesu. Le mareko e se fulu lima. Lua se fulu ma le lima le foi. O le au auli. Na o lātou whaasa tauro ai Yesu. Al fai upo e tolu fai mai. Wo i le tū tonu o le la. O na pōngi sā u mai leo le nuu. O ia taimi. E leo ni taimi whakalena. A o taimi o awanoa. O le taimi o me tu sela e whaitau leo la umi. A o le taimi o Yesu e meise ilona sa taulo. Ua whaitauina i le matua malosi o leo langa. I le tātou matua. Ia whao ngā ina e au tō waso le nei o langa. E le i whao ngā ina e paulo le teimi i whakalena. A o le teimi o awanoa. Nā te le i mawhau whauina. Le ala usu e whitaia i ma mea o le a whitoso i ina ai le loto. I le a aso ma le a aso. A lona winga moni. Ala usu mai le Taeao mo se ngā luenga. Wa ai se ngā luenga tala whea ngai e au na whai. E te lei maua ea le fia i lau ngā luenga i nisi teimi. Te lei maua lava le fia e vivi ma whai pesenga i lo watua. Maua le nganga fia i vainga i tā alonga. Ma whaanga e ti ai le loto. Wha longo i tala ofo gia. Mita i whaatoanga mana naia. Whaatumuina i lea nganga fia tāpuai i lea tua. Tātou te maua pia teimi i whaapena. Ua e poto masani o wawanoa. O le manatu e lua. E aona tātou li wina nei aso e valu. Se ia o ina avea le aso kirisi masi maaso wha manatu. O whamalosi atu e Paulo i Kerusiano Efeso, ia li liu le teimi i awanoa. Ia ino i mea o iai whawhita auli nei o na pō. Ua nei loa le lei, e le whaingofie le o langa Kerusiano, e iai o na whaingata. Le tuspa ia o taua le James Version, whai mai whao ngā le lei lo teimi. Awa ona po nei ua leanga. O lona winga, whao ngā le lei. Toe wha le lei, toe whau le lei. Fōa i atu, whai mea le lei, maola fōa i atu. Whai mea le lei mai le leanga. E ma whai ona tātou li liu le teimi e whai mawanoa. E ma whai. E iei au wala e lua tātou te ma whai ai, o le wala mua. Mana tua le aso kirisi masi. O nei aso e valu o le wha manatunga. O le wha manatunga, o le sauninga e wha manatu ai.
E ui I whaafitauli o mea wheilafi I ila ma mea sua malie o oa o se Kirisimasi e le o iai Keriso. Ia whao ngā o tātou teimi, tātou te manatua ai. Ua o atu I le wha atoanga o tausanga. O na awina mai le tua o lo na alo. O le nā aso o whakalena ua whai maaso o Kirisimasi. O le mea e tupu pea I le tala whaasolopito. E manatua le taimi. E manatua fua I le mea tupu pea. Tātou tausisi I tala ua te wina lea mea ua tupu. O le whetū, o tangata ata mamai ma lātou mea alofa, o leo ma moe, o le au angelu ma lātou vi inga. Ua avea ma whailonga, e iaise winga I loto o tangata, o whailonga e ao na whamanatu ina. O le ala e lua e me whaiai o na tātou li liu, le teimi e whai maa wanoa, o le whaamanatunga, o le wholafolanga, o le aso Kirisimasi inisi, o le wholafolanga moni lava, o le fia ma le oli. Wa lātou fia moni, wa fia mai e su le whaola, o le tala inga o le finangalo alofa, e ui ina se seo tātou manatu, ma mea o loo whai, o na o le manao ia manuia. A o to tonu lava o tātou loto, o loo nau ia so e sili o na lelei. Ia whai le aso Kirisimasi, ma wholafolanga o le finangalo alofa o le atua. O le alofa o le atua I tangata, ma lo tātou alofa I a Keriso. Ia whape lava o na tātou sui le taimi I le mea wa tupu. A oanga atu I luma I le wha manatu ina. O le toi manatu. O le whisiri. Pe mata e le ai ea se isi mea siri atu. O te whisiri atu. E fia ni au waso whanau o e manatua. Ia a tonu pēla I titi e le tele. O lona winga wa e whaangalo aso whanau o teimi. Pei taiolo e manatua aso whanau wa e li wina I o wawanoa. O aso whanau nā mo oe whaavavau. O oa wa e whaaputuina mo lo wola. Ma o le a e manatua pēa. E le o le mea ea le nā e au na tātou whaia. Ni liu le taimi I le poto o masani, e le whaangalo I nai le mea ua tupu. E le o le whaaputuina e le o oa ma le langi, mo le langi, ma le sa idia o le whaavavau le nei taimi. E le o le sa idi e lea I le malo le atua. O le fisiri. O le ale awanoa. O le ale awanoa. Wha mai le li profesa o Tavita. Ia whaao ngā neilo wa awanoa I mea e ato atoa o na le leia. A tonu e pule le taimi o lima ma o vai le nei aso. Kirisimasi. Peitai. O lo wa awanoa e ao na pulea e lo manatu ma lo loto. O le awanoa e ola ai maanga le lei ai de malama lama, ma le alofa o Keriso. O le mafuaanga le nā. Nā fio mai ai Keriso I le lololangi. Ia tātou maua se Kirisimasi fia, ma se tausanga fou manuia. Tātou pese I le pese ua saunia I le au fai pese.
le tua silisili e se o le alofa ma le alofa tu no tele la ufio o le tua le muamua ma le muriburi o le alefa ma le omeka faia le tangata i lo lava fatusa pa ia i le amatanga ai longa i le mawhaio na ave sea le tangata mai le mātanga o fie ma le paolo tele o lo walofa i tūno. Vi ia la mo fio le tua, sanga whawhtaia lo wanga le. Lo marutia o le soifua o le atunu au whengai ma malo longa o le pōngi sā wa mawatu. Whawhtai le tua. Whawhtai wa manu malo pia whaalinga o lo walofa. Mei sea pia mātou manatu i lo mātou wola. Whatusa i le puao i loa i le Taeao ai mou le afiafi. Moe mamanu ai saumala e atia. Whawhitai. Ala whai mai whanunga o le asufou le atunu ma lau whanau mou tangata wha atua. Ia vi ia oe le atua lo mātou tamaa. Wai mātou te idoa lava o lo mātou wola e whirifuea e puapuanga o whawhitauli o whaingata. E o lava i le tīngā o le maliu ma le oti. Wa o mea ia e o mai, e lea aso ma lea taimi. Pei tai ele ma whaia ia mea. Na whawai vai ai le nganga whawhitai o tangata whātuatua. Ai le ma whaifo ia mea. Na ave sei na mai Samoa ma ona tangata ma le lolangi ke usian. I lo walofa ma lo wanga lele. Whawhitai tau si mai. Vaenga ese o tangata. Ta ma tina mātutua. Pepe ma whai lele. Tina ma whanau teine ma itanga. Whawhitai fo i nai whanau i ao aonga. Unga manuia wala tu maua le ne foi tau sanga wa mapu ane mai ia wa onga sa whenga ia. Ia whawhitai foi i ngā ruenga wa maea wa lama whai o le nei tau sanga i le au ngā rulue. Le ngata i le malo o le kare sia o pisinisi ia vi ia oe le atua. E le ma whai foi nei titi le nganga whawhitai ia i la tau ngā rulue e hatia e le lau ele. Whātoanga e o lama i le ngā taifale. Ia vi ia lama o e le atua. E meisi foi o lau ngā nuenga tau longolongo e ala i le whiau whale ngāanga o le aso ma le aso. I lau au whai ngā nuenga o le tala le lei. Tala whaauto i so se tafa o le atunua e meisi o le lalolang. Ia vi ia o e le atua. Whāwhitai au o fionga. La mātou whaitau ma whaalongo ai. Sanga whaamanatu ia i mātou. Le tāua o le ola e whao ngā tau. Le tāua o le ola e ola ma le whaau tauta ma le wha e tete. Ia e meisi o le manatu o le ola ina ia o ngāpea. Mo au whiau ma o ngā nue. Whaavitai le tua taitaina le ngāanga. Mātou langona i lava le lotu whaanga e tia. Whamaro si au ia i mātou i teimi e solo muri ai le whātua. Ia meisi foi o le whātinongo tiu te matofi e tele lava i le whāwai vai. Ai whāwhitai vi ia oe le tua i le ngā ruenga le ngāanga. Mātou māno no si ai e whisanga i ma whawhita uri o le soifua ma le ola. Siri pēr le ngāanga o le whāwhitai. No Yesu Keriso le lila vai o soi fua ma le ola. Lona lava soi fua uofo mai ma liu ma tanumia. Toe tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Mo le whao la ina o le lalolangi anga sala. Tu mau la u fio le vi inga o le wha manu ma le wha netang. Neli ie le tua lo wha. Ua mātou o atu lava i o luma o tangata lava e maasiasi. Ia pe au ina whisanga i lo mamalu. Ma le whātau waa. Le whāle i longa o le tangata le whemomo waa.
Mātou whāto e se le ali ie. O tangata tāpua I lava. E se pea ma solo muri ngō fia I o luma. Tangata ngā lulu e fōi. E awai le whamaoni le tele o teimi. E o le teimi fōi mo fia ngā lulu e o le teimi fōi. E o le pole I le whiau ma le ngā luenga e meisi fōi o tiu te matofi. Whamangalo mai I mātou le ali ie. O se au whai ngā luenga, fia ngā lulua e au noa ma le taitai nā loa ngā. A mangalo I mātou o waitela ina mātou whaia mea I lo mātou poto, ma lo mātou watamai. O mātou le whātaritali I le taitai nā le ngānga. A mangalo I mātou le ali I le ola manatu whāpito, e meisi foi o le wheloto le anga I o leisi I leisi. Le ngata foi lea le ali ie, o lo mātou alofa e lata mai, na o a mātou wō, ma na mai o mātou a inga. O le whaingo fio na mātou o ese atu mai o mātou no fua whālue. Ina ua mawhana whana na mātou sā whai. Ai o mātou apa atu ia I lātou, ma na o mia na mātou whisosoana. Le ali ie, a mangalo mai I mātou. Sausawina I mātou li tōtu pa ia o ke miso. Ina ia mamama mangalo ai lau whana. Ua mātou te tāno. Se alo whangia, taitai o le atunu I ona upu whai. Wa lava ati nae, o apolo kalame, o afua fuanga o tutoyo le nei lima tausanga. Ia taitai na pea, na lātou tō whasa ini. E le nganga o oe le atua. Whai ma taitai e whalango lango ato toe lau whasinonga. Whai ma taitai e moni le alo lofa. I ate oe a maise o le atunu. Soani mai ina ia mawhai ona. Ngā lulu e whaatasi pea le malo ma le kale sia. Ina ia tau whai atia e tangata o le atunu ia le ngata I le tino. Ia whapea fweo na atia I le tū whale ngā. Manuia I te tai o le kale sia ke usiano. Whata mau ai ngai na pea I ala e au nā te ai ngā ruenga ma misiona le kale sia. Ia mātou te talo le li ia lo whangia nā I tina ma whanau o mawhatia pea. Ia ona o sāwanga le li ia. Ia lo whangia foi. So se whanemai o le atunu ia I lātou o whengai mamai o le tino pa iatu ia I lau whamalo longa e ala I tonga whitinga. Li ma ta mai tai fōma. O mātou te tālo. Wai foi o whānoa noa whamawhanu whanaina o lātou loto. Mātou wala au le li ia I ngā ruenga whola o le nei yasu. Ia alu ma le mana le upu whola. O le mātou te tālo lea. Ia lātu le suafo Iesu Keriso o le ali ma le whaola. A le manuia, ma le file mua la mo fio le atua lo mātou tamā. Le alofa siri ese o Iesu Keriso o lo mātou ali ma le whaola. O le mawhitanga whai pēr ma la mo fio nganga pa ia. Le lunga I mātou ma la whanau le lalolangi atoa. Nei e whaavavau lava. Amen.